jivan morom tu moikhan thik pra sai jaishe koile, bhabi jaishe koile tu, tai laga jivan tu kiman bi morom ase. Kiman bi lot bukhi kena, kun ke bi kobole napari kena, khang bhari hoina bukhi kena, kun ke bi share nakurina tai pra mon bitor te dabai na rakhi kena, moikhan la family ke mon dangor hoina dikhai kena, bhal kam kuri kena, bacha khan nimite rasta bhal khuli kena dia baba karne thik pra tai la jivan toh bhabi saishe koile, kun bi tai ke toh bujibole napare. Bacha khan tension te aishe koile toh ama baba ke koi. Ama toh tension te aishe koile toh baba ke kotha kurile. Baba toh tension te aishe koile toh kun ke bi share kuribole manu nai. Nijor maiki ke koi kena mon dukh kuribole nadibo. Nijor bacha ke koina mon dukh kuribole nadibo koina nijor bukhi loi baba toh. Baba laga morom tu etu dunia te kiman bi dangor, sona chandi, kiman dolat pra hoile bi kinibole napare laga baba laga morom tu moikhan ke kiman bi dangor ase. Baba hi moikhan ke rasta dikhai di, rasta khuli di. Baba hi moikhan ke kute jabo lage, bhal rasta moikhan ke dikhai dia baba ase. Etu prithibi te tu kunba manu baba nathaka manu bi thake. Tai khan aji laga din te kiman bi mon dukh hoi kena. Manu khan sob bi Happy Father's Day, Happy Father's Day ekjon ekjon ke wish kuri kena, baba khan ke wish kuri kena thakia time te kunba toh wish kuribole nathakia pra mon dukh hoina suku pani lote thaki ase naki? Kismat te baba etu dunia chari na jai jabe jite, moi khan ek bar toh jai kena baba ke look kuribo para laga rasta thakishe koile toh, bulai kena jai kena hug kuri kena "Happy Father's Day baba" koi kena wapas ahibole ase. Hoile bi baba nathaka manu khan mon dukh nakuribi. Baba ke heaven te aro look kuribole karne, dui bar look kuribole karne pray kuri kena rukhibi. Ami khan tu baba pra ghor bitor te kandibole nade, suku pani ulabole nade. Khaile bi, nakhaile bi, moikhan sob etu laga tension toh baba upor te chari de. Baba pra moikhan ke nikhilai kena narakhibole karne tai din bhor mehnat kuri kena, bisna te ghumai kena, kali ki khilabo, etu bhabi kena, bacha khan puri khotom hoi ase, tahan la rasta kinika dikhai dibo. Etu bhabna te pra thik nukhumai kena moi khan ke rasta khuli dia baba ase. Tension bishi bukhile bi moi khan ke tension tai laga dukh nidikhai kena baba pra moi khan ke mon dukh anibole nidi, suku pani ulabole nidi kena moi khan ke khushi pra rakhi dia moi khan la baba. Ketia bi baba la morom toh moi khan pahuribole nahoi. Baba la morom toh etu dunia te baba thaka time te ekjon ekjon ke morom kuribole janibi de, sathi khan, sathini khan. Baba nathakia hoishe etu dunia te koile, apuni ek bar baba ke look kurina ahibo koile bi etu la rasta toh nai de. Apuni etu saal baba ke "Happy Father's Day baba" koi kena apuni wish kuri kena, bhal bhal cheez di kena, gift di kena, kha loa bhal khilai kena, etu saal toh apuni wish kuri na bhal pa khushi pra Father's Day mani thakibo pare. Hoile bi aha saal tu etu laga din toh kunba kopal bia khan toh nahibo pare, kunba khan toh aro etu din dikhibo pare. Apuni la baba, apuni laga ama toh dui bar ama baba toh kinibo naparibo de. Etu pra moi laga followers khan sob ke bi koi ase, sob manu moikhan sob moi mili na nijor la baba ke morom kuribole janibo. Aro moi tu dur te ase, hoile bi moi baba ke phone kurina Happy Father's Day moi wish kuri dishe de. Aji laga din te sob manu bi Father's Day toh ekta special day banabole karne try kuribo koina moi short pra janai di ase. Moi la video tu khushi paishe koile toh share kuri dibi. Aro moi YouTube te bi hali dibo. YouTube te bi jaina subscribe na kura khan kuri dibi. Aro morom pra like aro share kuri dibi de koina request kuri ase.